lives in our heart. You are God who lives above us. God, Father God, the heavens, Lord, is your throne and the earth is your footstool. I just want to thank you even tonight because you remain God. In the name of Jesus, vulavulani Xikwembu xa matimba hikuva mi Xikwembu lexi vulavulaka hlavutelani ku mi Xikwembu lexi hlavutelaka hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Father, I thank you, God, in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Na khensa Moya hikuva mi Xikwembu lexi hanyaka. Thank you in Jesus' name. Amen. Hallelujah. And welcome, ladies and gentlemen. Hungu ra namuntlha hi ya vulavula hi Xitsonga. Today I'm going to teach in Xitsonga. Forgive me everyone. Hungu leri hi nga ta vulavula hi rona namuntlha i ku Xikwembu xi le kusuhi na wena. Hi hanya aka minkarhi leyi vanhu va kayakayaka va ya henhla ni le hansi va lava ku kuma Xikwembu. Xikwembu lexi va nga twa hi xona ku ri xa horisa, Xikwembu lexi va nga twa hi xona ku ri xa hlayisa, Xikwembu lexi va nga xi hlaya Bibeleni ku ri xi teke Vaisrayele kusuka eGibita xi famba na vona emananga xi va hlayisa. Loko van'wana va ri karhi va dyiwa hi mati, van'wana va dyiwa hi swivandzana, van'wana va fa hi ndlala, Xikwembu ku va na lava xi va hlayisaka va ya mahlweni na riendzo. Hi hanya eka minkarhi leyi ku nga na mavabyi ya ku hambanahambana, vanhu va hanya hi ku chava. Va ri karhi vanhu lavatsongo na lavakulu va ri karhi va hundza emisaveni, mara wena wa ha vona tintswalo ta Xikwembu ehenhla ka vutomi bya wena. La vulavula na wena namuntlha ni ri Xikwembu xi le kusuhi na wena. Xikwembu xa vulavula madyambu ya namuntlha. Ni pfumela ku ri munhu un'wana na un'wana wa xi twa Xikwembu. Hikuva xa vulavula na hina hinkwerhu. Ko va ku vanhu van'wana ha ignore, ha tsana swa Xikwembu. Ni pfumela ku hava munhu loyi a nga tshamangiki a twa Xikwembu. Ko va ku vanhu a va le ka swona. Thank you, Jesus. Hi ta pfula Bibele ta hina namuntlha namadyambu kusuka buku ya Mintirho chapter 17 hi ta sungula ka verse 16 ku fika ka 34. I dyondzo yin'wana yi rhandza ngopfu. Va ri ta Pawulo loko a ri le Athena, verse 16. Loko Pawulo Loko Pawulo a ha va langutele eAtena, moya wa yena wu tlhaveka swinene loko a vona leswaku muti lowu wu tele swikwembu swa swifaniso. Hikokwalaho, loko a ri esinagogeni, a hlangana ni Vayuda ni lava chavaka Xikwembu, kutani a endlisa sweswo ni le hubyeni ya muti. Masiku hinkwawo a hlangana ni lava a va ri kona. Ivi loko Pawulo a ha ri ka ndzhawu leyi, loko a languta, vanhu lavawani a va nga gandzeli Xikwembu lexi hina hi xi gandzelaka. A va gandzela swikwembu swa swikwembu swa swifaniso. A tlhaveka, kutani a chumayela rito ra Xikwembu, a dyondzisa, a dyondzisa vapfumeri na hinkwavo lava a va yingisela. Haleluya. Va ri, a famba a vhakela vanhu a ri karhi a vulavula, va vulavula hi timhaka leti, va discuss-a, va vonisana. Namuntlha xana wa ha vulavula hi rito ra Xikwembu ke? Ma vulavurisana hi ntirho wa Xikwembu ke? Ma ha dyondzisana hi ntirho wa Xikwembu ke? Loko mi vona vanhu va hambuka, va famba hi ndlela ya munyama, xana mi endla yini ha swona? Ma yima mi vulavula ntiyiso wa Xikwembu kumbe mo sandza ke? Tsundzukani, loko munhu a hambuka endleleni, ku ri a vuya endleleni, a wu avanyisi, a wu rhukani, i dyondzisa ntiyiso. Thank you, Jesus. Verse 18. Kambe tintlhari tin'wana ta ntlawa wa Vaepikuro ni swa ni wa Switoyika ti kanetana na yena. Van'wana va ku, Xana munhu loyi wo jakatseka u lava ku hi byela yini ke? Van'wana va ku wonge i mudyondzisi wa ta swikwembu swin'wana. A va vula sweswo hikuva Pawulo a va byela ta Yesu ni ta ku pfuka eku feni. Va ri loko a ri karhi a dyondzisa ntiyiso wa Xikwembu hi ku ndhawu leyi a va tala ku gandzela swikwembu swa hava, swikwembu leswi nga endliwa hi mavoko. Loko Pawulo a vona mhaka leyi, a tlhavekile, a khumbekile, a ri karhi a dyondzisa. Mara a ku ri na lava a va yingisa tidyondzo ta yena. Loko hi dyondzisa rito ra Xikwembu a hi tumbeli, a ni ri hi dyondzisa swi twa hi vanhu hinkwavo. Kutani ku na lava va swi tekaka, ku na lava va hlekaka, ku na lava va tsan'waka. Halleluya! Loko swi ri tano, va ve kona lava nga hleka, van'wana va ku wa jangacela, wa jamuka, i vulavula hi yini na? Van'wana va ku hayi, i ringeta ku vulavula swikwembu swa hava, swikwembu swin'wana, i ringeta ku tsa dyondzo ya swikwembu swin'wana. A va kanetana hi mhaka leyi hikuva loko Pawulo a vona ku ri valava va gandzela swikwembu swa hava, ivi a yima a dyondzisa hi ta ntiyiso wa Yesu Kreste ku ri Yesu u tile emisaveni a fela swidyoho swa hina, u tile emisaveni ivi a pfuxiwa exikarhi ka vafi, a a tlhandluka a ya etilweni. Wa hanya Yesu Kreste, hi yena a yi felaka swidyoho swa hina, hi yena a yi basisaka, ngati yakwe ya yi horisa. Yi ku Bibele hi mipfembete Yesu Kreste hi kuma ku horisiwa, hi kuma ku ntshunxeka, hi kuma ku hlayiseka. Dyondzo leyin'wana a ku ri ku phunta ka van'wana, hi ku a ku ri dyondzo yintshwa leyi a yi nga make sense. Swa ha ri kona namuntlha, va kona va hi rhukanaka loko hi vulavula hi ti hi rito ra Xikwembu, va kona va hi sandzaka loko hi vulavula hi rito ra Xikwembu, va kona lava vonaka hi phuntile loko hi vulavula hi rito ra Xikwembu, va kona lava nge ha jakatseka loko va vona hi vulavula hi ntiyiso wa Xikwembu. Yana mahlweni yi vulavula ntiyiso wa Xikwembu, va ri karhi va hleka, va ri karhi va sandza, va ri karhi va ku tsan'wa, va ku undermine. Yana mahlweni i vulavula ntiyiso wa Xikwembu, ntiyiso lowu nga ta ku ntshunxa, ntiyiso lowu nga ta ku hanyisa, ntiyiso hi wona wu nga ta ku yisa mahlweni. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Verse 19. Kutani va n'wi teka va ya na yena ehubyeni ya Areyopago, va ku, Xana hi nga tiva dyondzo leyintshwa leyi u yi vulaka, leswaku hi yini xana ke? U fikisile timhaka leto hlamarisa etindleveni ta hina, hikokwalaho hi lava ku tiva leswaku hi leto yini. Verse 21. Vaetene hinkwavo ni vanhu va matiko van'wana lama endzeke ka vona a va nga tirhi nchumu loko ku nga ri ku rungulelana timhaka kumbe ku yingisa tin'wana leta ha ku humelelaka. Twana, loko i ri karhi i vulavula ntirho wa Xikwembu, rito ra Xikwembu, va ri karhi va hleka va sandza, va yela mahlweni na ku byela. Loko va ri karhi va rungulelana, va ri karhi va hleka, yi ri Bibele na vamatiko lava a va nga ponisiwanga na lava a va ta hi hi kule a va vulavula hi mhaka leyiwa. Twana, a ku ri a va ku i vuphunta, a va ku i mijamujamu, mara va tinyika nkarhi va ku hi lava ku twa ku ri dyondzo leyintshwa a nga ta na yona yi khome yini ke? Va ta ku rhuketela, mara i nga yi miyeli, yana mahlweni i vulavula. Loko va ti tshineta va lava ku twa dyondzo leyi i vulavulaka hi yona, moya lowo kwetsima wu ta lowu nga henhla ka wena wu ta xika na le henhla ka vona. Va kona lava nga ta yi twisisa, va kona lava nga ta teka nkarhi ku yi twisisa, mara wena lehisa mbilu ku fana na Xikwembu xi vulavula na Ezekiel xi ku, N'wana wa munhu, famba, yima mahlweni ka vanhu va ka n'wina, ndzi ta vulavula hi nomu wa wena. Ina, va ta nonohisa timbilu, swa ku nonoha ka vona a Madyambe namuntlha vulavula rito ra Xikwembu va ri karhi va ku amukela kumbe va nga ku amukeli. Ivi a nyikiwa nkateko ku ri okay i ta na dyondzo yintshwa hi dyondzise ene hi swi twisisa. Loko va ku rhuketa loko va ku khandla hi maribye loko ku nyika nkarhi ku vulavula tirhisa vutlhari bya ku wa Xikwembu i nga ngeteli rito ra Xikwembu i nga hunguti vulavula leswi swi nga xiswona va nga ringeta ku chavisa i nga chavi rito ra Xikwembu ra ku tiyisa loko i vulavula ntiyiso wa Xikwembu Xikwembu xa ku hlayisa hikuva leswi swi nga swa Xikwembu swi hlayisiwa hi Xikwembu mara vaprofeta lava vulavulaka mavunwa va ku i Xikwembu ku hlayiseka ka Xikwembu ka suka henhla ka vutomi bya vona hi yo mhaka ni ke vulavula ntiyiso ku ya mahlweni. Verse 22 loko Pawulo a nyikiwa opportunity ya ku vulavula va loko Pawulo a yima ehubyeni a ku vavanuna va Athena ndza swi vona leswaku eka swilo hinkwaswo mi vanhu va vukhongeri lebyikulu ngopfu. I see that you are religious people. Na swi vona mi vanhu va vukhongeri. Wa acknowledge Paul wa swi vulavula. Verse 23 hikwalaho ndzi famba ndzi ri karhi ndzi languta tindhawu leti mi gandzelaka ka tona ndzi kumile altari leyi ku tsariwaka marito eka yona lama nge eka Xikwembu lexi nga tiviwiki. Sweswi ke leswi mi swi gandzelaka mi nga swi tivi hi swona leswi ndzi mi tivisaka swona. Pawulo i ri loko a ri karhi a famba va ri karhi va gandzela swikwembu leswi a ku ri na hungu leri a ri tsariwile to the unknown God eka Xikwembu lexi nga tiviwiki. Mina na n'wina namuntlha hi tirhela Xikwembu lexi hi xi tivaka. Xikwembu xa hina ha swi tiva ku ri xa hanya, ha swi tiva ku xa horisa, ha swi tiva ku ri xi lava ku gandzeriwa, ha swi tiva ku xi lava ku dzunisiwa, ha swi tiva ku ri xi lava hi xi yingisa, xi lava hi phamela swisiwana. I Xikwembu lexi hi xi tirhelaka hina. Mara vona a ku tsariwe ku eka Xikwembu lexi nga tivikiki. Swi n'wi khumba Pawulo and a ku ri yona mhaka leyi a yi endla ku ri a dyondzisa. Ntirho wa hina i ku landzela mikondzo ya Yesu Kreste loyi a nga ta ta ponisa misava to seek and to find and save the lost. Hina hi ya mahlweni hi karhi hi dyondzisa rito ra Xikwembu ku wina mimoya yi ri Bibele la a tlhariheke i wina mimoya for Xikwembu. Kereke leyi mina ni nghenaka yona I am that I am church. Xivono xa kereke i ku wina mimoya and transformation of the ordinary members to be great ambassadors of God. Vanhu va fanele va dyondza ku vulavula rito ra Xikwembu va ri chumayela ya mahlweni. Thank you Jesus. Hi gandzela Xikwembu lexi hi xi tivaka hina. Xikwembu xa ku hlayisa. Hi rin'wana ra masiku loko Xikwembu xi loko Abraham a xi gandzela a famba na n'wana wakwe Isaka loko va karhi va famba va gandzelela Isaka a swi vona ku ri ndzilo wu kona mukwana wu kona mara nyimpfu ku hava hambi ku ri yena Abraham loyi a fanele ku ya humesa gandzelo lexi a nga xi endla i ku yingisa rito ra Xikwembu a pfumela ku ri Xikwembu xa hanya mara lexi yena a xi n'wi chavisa i ku ri Xikwembu i nyike n'wana wa mfana loyi ni n'wi rhandzaka why i lava ni nyika gandzelo ra yena ke mara lexi a nga xi endla i ye mahlweni a karhi a famba a ku Xikwembu xa swi tiva yena a swi twisisa ku ri Xikwembu xa swi tiva ku ri xi ta endla njhani hikuva tindlela ta Xikwembu a hi tindlela ta hina maendlelo ya Xikwembu i maendlelo ya Xikwembu yena i yingise leswi Xikwembu a xi swi vula a swi endla a ku Xikwembu i ni nyikile ni ku nyika swona. Ivi Xikwembu xi vona ku pfumela ka yena xi vona ku twisisa ka yena xi vona ku munhu wa ni chava wa ni tiva ku ri ndzi mani loko a yimi a karhi a vilela ndzeni ka mbilu mara a yingisa Xikwembu Xikwembu xi pfula matihlo ya yena a vona erhamu Nyimpfu leyi a nga yi teka a humesa gandzelo hi yona. Loko Xikwembu xi yena mahlweni yena mahlweni i ri karhi i nga swi twisisi ku ri karhi ku ba moya. Loko Xikwembu xi i nga yimi yena mahlweni i ku xa swi tiva ku la i nga yima kona. Loko ku ri karhi ku ba moya swa endleka zenge ri ri karhi ri haha ri ta ri lava ku hundza hi laha. Loko wo yima ri ta ku ba i ba mara loko i famba mara swi lava ku hundza i phephile. I ta loko i karhi i famba i sungula ku vona ndlela, i sungula ku vona vutomi, i sungula ku vona ntiyiso, i twisisa ku ri Xikwembu xa hanya. Verse 24. Wa hlamusela Pawulo i ri Xikwembu lexi nga endla misava ni hinkwaswo leswi nga ka yona a xi tshami etempeleni leyi akiweke hi mavoko ya vanhu, lexi xi nga hosi ya matilo ni misava. Twanani, tikereke leti mi nga ti aka, hambi i mazenge, hambi i switina, hambi i tikereke ta timiliyoni, hambi yini, a mi akelanga Xikwembu ku xi ta tshama kona. Mi akele ku ri n'wina mi ta hlangana kona, mi gandzela Xikwembu. Xikwembu xa hina xi tshama tilweni, xi le tilweni, laha misaveni i vunavelo bya Xikwembu. Moya wa Xikwembu wu hanya ndzeni ka wena hi ku yimela tilo, hi ku yimela Xikwembu, vunharhu bya tilo. Kasi wa moya lowo kwetsima loko hi hambuka wu hi vuyisa endleleni. Hi yo mhaka mafala ya mina na wena a ma fanelanga ku fa, mara ku pfumela moya lowo kwetsima wu hi fambisa hikuva i Xikwembu. Thank you, Jesus. Verse 25. Naswona a xi tirheriwi hi mavoko ya vanhu, wonge hi loko xi nga pfumala nchumu. Hikuva hi xona lexi nyikaka un'wana na un'wana vutomi ni ku hefemula ni swilo hinkwaswo. Twana, mavoko lama Xikwembu lama xi nga hi nyika wona, loko hi ri karhi hi tirha, hi dzunisa Xikwembu hikuva xi hi nyikile vuswikoti. Loko Xikwembu xi ku nyike talenta, i yi tirhisa. A wu endleli Xikwembu favor, i yi tirhisa no dzunisa Xikwembu leswi nga ku nyika swona, i pfuna vanhu van'wana na wena swi ku hanyisa ku ya mahlweni. Hallelujah. Verse ni nga tlhela verse 26. Xikwembu lexi hi xona xi endlaka ku ri hi hefemula, hi xona xi endlaka ku ri hi hanya hi ya mahlweni. A hi ku tlhariha ngopfu ku va mina na wena ha hanya. Va lovile vanhu va fa, mara wa hanya namuntlha. I nkateko ka wena ku ri dzunisa Xikwembu ku ya mahlweni. Swivumbiwa hinkwaswo ku ya hi Pisalema 150 verse 6 leswi hefemulaka a swi dzunise Yehovha. Vanhu hinkwavo lava hanyaka a va dzunise Xikwembu. Verse 26. Hi munhu un'we xi endlile vanhu van'wana hinkwavo leswaku va eneta misava hinkwayo, xi va vekela tinguva leti xi ti hlawuleke khale. Pawulo la wa ha ya mahlweni a dyondzisa ntshungu lava a va pfumela a va nga pfumeli. Rito ra Xikwembu ri dyondzisiwa vanhu hinkwavo. That's why lehisa mbilu. Van'wana va ta nyangatseka loko va ha dyondzisa. Van'wana va ta borheka. Van'wana va ta lama. Van'wana va ta famba. I nga disturbeki. Yima dyondzisa lava nga tshama. Dyondzisa i ya mahlweni. Xikwembu xi ta ku nyika tintswalo ta ku ri va ta un'we un'we va ta yingisa. Ku fana na hubyeni, ku na lava va tshama va yingisa. Lava va yingisaka ku dyondzisa, xana mahlweni no dyondzisa. Lava ku rhandzaka, xana mahlweni tiyisela. Lava ku rhandzeke, lehisa mbilu. La ku hlaya verse 27. A swi ri leswaku va lava Xikwembu ni leswaku kumbexana va nga xi ambamba va xi kuma. Hambiswiritano, a xi le kule ni un'wana ni un'wana wa hina. I hungu ra namuntlha leri hi vulavulaka hi rona. ku ri hinkwaswo leswi Xikwembu xi nga swi endla, vanhu lava Xikwembu xi nga va endla ku kumeka ka tindhawu ta ku hambanahambana, valungu, vantima, va-India, tinxaka hinkwato, Xikwembu xi endle ku ri vanhu va lava mombo wa xona leswaku va ta hanya, va xi lava va xi dzunisa ririmi ra Xikwembu. Xikwembu a xi le kule na hina, xi le kusuhi na hina. That's why loko swilo swi tika, khinsama i khongela, i vitana Xikwembu. Ku khongela i ku vulavula na Xikwembu. Hi yo mhaka ni nge hinkwenu Xikwembu ha xi twa. Ho chuza ku yingisela swiyimo leswi hi nga ka swona, ho chuza ku yingisela vanhu, hi ignora leswi Xikwembu xi swi vulavulaka. Loko i ri karhi i khongela, i cinca mbilu ya wena i yisa ka Xikwembu, kutani loko i miyela, Xikwembu xa hlamula. Xi nga hlamula hikuva xi vulavula rito eka wena straight, xi ri twala, kumbe xi rhumela munhu a vulavula na wena, kumbe xana munhu kwetsima wu ku yisa eka tsalwa ro karhi, kumbe xi rhumela muprofeta. Xikwembu xa vulavula ene xa hlamula swikhongelo swa wena. Thank you, Jesus. Van'wana xi tirhise mbhongolo ku va nyika meseji, van'wana xi rhumela vanhu, van'wanyana xi tima movha hi ku xa swi vona ku ya ku feni, xa ku byela ku ri a wu swi twi. I nghena ndzeni ka movha wa famba, loko i karhi famba Xikwembu xi tima movha, movha wu onhetela nchumu, i vita vamakhaniki va ta va languta movha wa wena. Loko va languta movha lowu kahle, mara i nga swi twisisi ku why. Xikwembu xi vulavula na wena, xi tirhisa any object ku vulavula na wena. Nkarhi wun'wana i ku kwata swa kahle, mara Xikwembu xi swi onha, i kwata kasi xi ponisa vutomi bya wena, xa vulavula Xikwembu. Wo ni ku byela, swi nga endleka i khongela leswin'wana, i lava ku ri swi endleka, ivi swi nga endleki. Ka ha ri nhlamulo yeleyo ka Xikwembu. Swi nga endleka ku ri wena nkarhi wun'wanyana ku va ti-emotions a wu koti ku vona, i le ku khongeleni, Xikwembu xi ku you are not yet ready, nhlamulo ya wena yi kona. Vana so ku ri loko i kuma leswiwa i kota ku ni appreciate, i ni dzunisa. Xikwembu xi tirha tindlela ta xona, ni ringeta ku mi kombisa. Ni ri Xikwembu xi le kusuhi na n'wina ka madyambu ya namuntlha. Ripfumelo leri n'wina mi ri tirhisaka namuntlha ku va mi suka ka tindhawu ta ku hambanahambana mi ku ya ka Botlaki leswaku a khongela na hina, leswaku a hi khongelela. Ripfumelo leri nga ta ku i suka leri hi rona ri ku horisaka, wa ha suka wa hola. Eka ni vulavula hi vanhu lava tirhisaka mati. Loko wo ta ka mina i ku i pfumela ka mati, ivi ni teka glasi ni ka mati, ivi ni ma khongelela ni ku nyika ini, a horisaka hi mati lamaya, ripfumelo ra wena ra ku loko ni nwa mati lama ni ta horisiwa. Ni mi byela timhaka ta ku ku hava lexi mi horisaka mara Xikwembu. Mhaka yi kona ku va mi khongela, a swi bohi ku mi nga famba mi tirhisa yini kumbe yini, mara mi ya mahlweni ka Xikwembu, Xikwembu xi ta mi hlayisa. Va karhi va kunguhata navusiku ku ri va nga mi avanyisa njhani, va nga mi hambanisa njhani, va nga mi hlasela njhani, va nga mi dlayisa njhani. Xikwembu xi languta. Loyi i n'wananga, ni ta n'wi hlayisa leswaku va ya mahlweni va ndzi dzunisa. Verse 29. Hikuva eka okay. Hikuva eka xona ha hanya, ha tshakuka naswona hi va kona, ku kotisa leswi vatlhokovetseri van'wana va n'wina mi nga vula va ku, na hina hi va rixaka ra xona. Wa swi twa musi? Na loko u nghene kereke va ri Xikwembu xa hanya, i Xikwembu xa yini? Xikwembu loko a karhi a dyondzisa kwala a ku Xikwembu lexi xa hanya, i Xikwembu xa hina hinkwenu. A hi xi dzuniseni, hi xona xi endlaka ku ri hi hanya, hi hlayiseka. I nga tshuki i kanakana Xikwembu evuton'wini bya wena. Na swi tiva ku van'wana mi lava vukati, van'wana mi lava ku tekiwa, van'wanyana mi lava ku teka. Thank you, Jesus. Van'wana mi lava mintirho, mi lava swa ku hambanahambana, van'wana ma vabyeriwa, mi lava ku Xikwembu xi horisa. Hi na mintlhontlho ya ku hambanahambana madyambu ya namuntlha. Lexi ni xi tivaka ku Xikwembu xi le kusuhi na wena. Xikwembu xi le kusuhi na lava va xi lavaka. Hi mhaka buku ya Amos, Bibele yi ri seek me and you will live. Hi a lavaka mavoko ya Xikwembu hosi. Xikwembu xi kombise tingana madyambu ya namuntlha. Xikwembu xi kombise tingana madyambu ya namuntlha. Allow me to stop preaching and pray. Father, in the name of Jesus. Ku na vanhu va madyambu ya namuntlha Xikwembu a tikeriwe. Ri twile rito ra n'wina Xikwembu ku mi le kusuhi na vanhu lava Xikwembu swa matimba hinkwavo va mi lavaka va va hlamula. Mi le kusuhi na yena Xikwembu. Hi yo mhaka loyi a nga voni loko a ta ka Yesu a ku ndzi lava ku vona. U vile a vona we Xikwembu. Wansati loyi a ri na swidyoho swakwe a kuma ku rivaleriwa papa. Jehovha Xikwembu, wansati loyi a huma ngati leyi Xikwembu overflow loyi Xikwembu xa matimba hi nga hlamula ku why a nga fanga hikuva Xikwembu ku na maswivo ku ri a mi lava ku dzunisiwa hikuva mi n'wi horisa mi swi endlile va kona namuntlha Xikwembu va le swibedhlele va van'wana va tlele emakaya van'wana va karhata hi vuvabyi bya H_I_V and AIDS van'wana va lahlekeriwe hi ku tshemba Xikwembu xana makhamba madyambu ya namuntlha hikuva ku na Xikwembu mi le kusuhi na hina mi le kusuhi na vanhu loko va hundzuka va vitana ka n'wina Xikwembu ma yingisa oh my God. As I pray, loko na ha khongela ni lava ku hetisa hungu ra namuntlha loko Pawulo a ri karhi a dyondzisa i vulavule timhaka leti eka vanhu Xikwembu xi lava ku ri mi hundzuka eka swidyoho swa n'wina repent from your sins loko a ri karhi a dyondzisa John the Baptist a ku repent or perish for the kingdom of God is at hand. Vamakwerhu, aka madyambu ya namuntlha ni ri pfulela timbilu ta n'wina, mi ti pfulela Xikwembu, amukelani Yesu, kumani ku ponisiwa namuntlha. I pray for all the people who want to receive Jesus, salvation in your life. May God protect you. Repent from your sins. Repent from your evil doings. In the name of Jesus. Amukela Yesu ehenhla ka vutomi bya wena. Amukela Yesu. Yi kona ngati leyi nga ha lahlekeriweki hi matimba. Madyambu ya namuntlha ma khensa vanhu hikuva mi kahle, ma horisa, ma hi hlayisa. Thank you, Jesus. Thank you, Father. In the name of Jesus, please end the video for me.